Orile Agege lọ́dún eégún nínú Orile Agege òrùka ànáwó àti ìtànà sáré papọ̀ iṣẹ́ orí igi bàǹdẹ́ ànáwó plus including ìsọgbálẹ̀ ayé látàwọn ohun ọ̀mí tó sọdá kí ẹ̀ nínú gbòòrò ayé Egungun mọ̀gájí ní gàjí Egungun tó ń lò gbàjí and steve latu alágbà tó ní ọgbà tó bá ti dọ̀rọ̀ ọlọ́pàá bàbá òun gbà ẹ bá wọ́wọ́ bàbá ẹ̀rí ọgbà ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́ ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́. Òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba lọ́ba lọ́ba ló lè bá. Egun ẹ̀gá ẹ bá mi gà gíga nọ́ńgà ẹ bá mi gà egun ẹ̀gá ẹ bá mi gà gíga nọ́ńgà ẹ bá mi gà egungun ẹ̀gá ibi gíga láyé rẹ egungun ẹ̀gá ibi gíga láyé rẹ egungun ẹ̀gá ibi gíga láyé rẹ egungun náà lákọ̀wé egungun tó náà lákọ̀wé ìyẹnẹsẹ̀gá ṣẹ̀dá kò káyé ọba kan lọ́kọ̀ máa tọ́kùn ọba speaking English oníṣẹ́ náà yẹ bí gbalẹ̀ àbí nàmí bí egungun ẹ̀gá àforílẹ̀ Agége egungun ẹ̀gá nínú Orile Agége bàbá pé nora sídì ìfagbèmí babalájẹ lórílẹ̀ Agége asatisadiya olórí babalájẹ mo máa jẹ kí ẹ mọ mi pẹ̀lú ajẹmídé àgbà ẹkọrẹ sàtún àgbà ẹkọrẹ sàtún àgbà ẹkọrẹ sàwẹ ẹ bá mi kí sẹkẹ ìsàlẹ̀ ọ̀rọ̀ ó lẹgbin sẹkẹ lásán fẹsẹ sódì ẹ bá fọwọ́ sí kọbùsì dàmọ́ lárísì lórí sánsà pẹ̀lú ọ̀sìn ìfakọrẹ́dẹ kí àrífàtù káwọ́ ọ̀là ló dára ìbáwọ̀ ọ̀fíìsì ìfanìyàdì ìbáwọ̀ ìfanẹ́kìnìyà láàrin owó yá okòwò yá ló bá yá nígbà yá bí àyà ìṣẹ́jú àyà nígbà sáwọn ẹ̀sọ́là olórí ọlọ́lá okòlùwà ní sọ̀lá olúwa ní sọ̀lá sponsor fẹ́lá gúúsì kò fọ́ọ̀sì. Egungun mọ̀gájí ní gàjí Egungun tó ń lò gbàjí and steve latu alágbà tó ní ọgbà tó bá ti dọ̀rọ̀ ọlọ́pàá bàbá òun gbà ẹ bá wọ́wọ́ bàbá ẹ̀rí ọgbà ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́ ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́. Òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba lọ́ba lọ́ba ló lè bá. Egun ẹ̀gá ẹ bá mi gà gíga nọ́ńgà ẹ bá mi gà egun ẹ̀gá ẹ bá mi gà gíga nọ́ńgà ẹ bá mi gà egungun ẹ̀gá.
dákẹ́ nínú ìlú ayé. Egungun mọ̀gájí ní gàjí, egungun tó ń lò gbàjí. Àìsífẹ̀ tù, alágbà tó ní ọgbà, tó bá ti dọ̀rọ̀ pàpà bó ń gbà. Ẹ bá wọ́n bàbá ẹ̀rí ọgbà. Ẹ má jẹ́ dúró, ẹ má jẹ́ jábọ́. Tó bá dúró, ẹ má jẹ́ jábọ́. Ẹ má jẹ́ dúró, ẹ má jẹ́ jábọ́. Tó bá dúró, ẹ má jẹ́ jábọ́. Òkèrè tí ó kù, ó ní ilé ọba. Òkèrè tí ó kù, ó ní ilé ọba. Òkèrè tí ó kù, ó ní ilé ọba. Lọ́ba lọ́ba ló lè bá. Ẹkún ẹ̀gá, ẹ bá mi gà, gíga náà gà, ẹ bá mi gà. Ẹkún ẹ̀gá, ẹ bá mi gà, gíga náà gà, ẹ bá mi gà. Ẹkún ẹ̀gá, ibi gíga láyé. Ẹkún ẹ̀gá, ibi gíga láyé. Ẹkún ẹ̀gá, ibi gíga láyé. Egungun náà lákọ̀wé, egungun tó náà lákọ̀wé. Ìyẹn náà ṣẹ̀gá, ṣẹ̀gá kò káyé. Ọba sọ lọ́pàá máa tọ́kùn. Ọba síkì ní ìṣòrí sẹ́nà yẹ bí gbalẹ̀. Àbí ìdàní bí egungun. Egungun ẹ̀gá, àforílẹ̀ Agége. Egungun ẹ̀gá, nínú orílẹ̀ Agége. Bàbá èèyàn ra sídì, ìfágbèmí. Bàbá lájẹ lórílẹ̀ Agége. Àṣàtìṣà yíyà, olórí bàbá lájẹ. Wọ́n máa jẹ́ kí ẹ mọ́ mi pẹ̀lú ajé mi dé. Àgbà ẹ̀ kò lè sàtú, àgbà ẹ̀ kò lè sàtú. Àgbà ẹ̀ kò lè sàwẹ́. Ẹ bá mi kí sẹ́kẹ́, sẹ́kẹ́ ìsàlẹ̀ ọ̀rọ̀. Ìsàlẹ̀ ọ̀rọ̀ ó lè gbin. Sẹ́kẹ́ làṣọ Fausat oyè, ẹ má fọwọ́ sí kọ́mùsì. Dàmọ́ lárí sí, tóbi sánsà pẹ̀lú ọ̀sìn ìfakóredé. Ó kí àrífàtú, káwọ́ là ló dára. Ìbáwá o, ọ́fíìsì ìfanìyàgì. Ìbáwá o, ìfanàgì nìga. Láre owó ya, ló bá ya. Nígbà ya bí aya, ìṣẹ́jú àyà nígbà. Samuel Estola, ọ̀dọ̀rí ọlọ́lá. Oko olúwa ní sọlá, olúwa ní sọlá strọ́sọ̀. Fẹ́lá Kúsì ló fún mi. Lọ́dún eégún nínú Orile Agege. Òrùka ànáwó àti ìdáná sáré papọ̀. Iṣẹ́ orí igi, bàǹdẹ́, ànáwó. Plus including ìsọgbálẹ̀ ayé látàwọn ọmọ mi tó sọdá kí ẹ̀ nínú ìgboro ayé. Egungun mọ̀gájí ní gàjí, egungun tó ń lò gbàjí. Àìsífẹ̀ tù, alágbà tó ní ọgbà, tó bá ti dọ̀rọ̀ pàpà bó ń gbà. Ẹ bá wọ́n bàbá ẹ̀rí ọgbà. Ẹ má jẹ́ dúró, ẹ má jẹ́ jábọ́. Tó bá dúró, ẹ má jẹ́ jábọ́. Ẹ má jẹ́ dúró, ẹ má jẹ́ jábọ́. Tó bá dúró, ẹ má jẹ́ jábọ́. Òkèrè tí ó kù, ó ní ilé ọba. Òkèrè tí ó kù, ó ní ilé ọba. Òkèrè tí ó kù, ó ní ilé ọba. Lọ́ba lọ́ba ló lè bá. Ẹkún ẹ̀gá, ẹ bá mi gà, gíga náà gà, ẹ bá mi gà. Ẹkún ẹ̀gá, ẹ bá
sí ifá kórèdé mo kí àrífàtù káwọ́ là ló dára. Ifá wà ó ọ̀fíìsì ifá nìyẹn kí ifá wà ó ifá náà kí nìyẹn láàrin owó yá okòwò yá ló bá yá nígbà yá bí àyá ìṣẹ́jú àyá nígẹ̀rẹ́ Samuel Estola ọ̀dọ̀rí ọlọ́lá mokoluwa ní sọlá olúwa ní sọlá trọ́sọ̀ Fẹlá Gúúsì kò fòsì ọmọ líle ló lórílẹ̀ Agége lọ́dún eégún nínú Orile Agege òrùka ànáwó àti ìtànà sáré papọ̀ iṣẹ́ orí igi bàǹdẹ́ ànáwó was including ìsọgbálẹ̀ ayé látàwọn ọmọ mi tó sọjá kí ẹ̀yìn ní ìlú ayé Egungun mọ̀gájí ní gàjí Egungun tó ń lò gbàdí àti spiritual too alágbà tó ní ọgbà tó bá ti dọ̀rọ̀ lọ́pàá bàbá òun gbà ẹ bá wọ́n bàbá ẹ̀ rí ọgbà ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́ ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́ òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba lọ́balọ́ba ló lè bá egun ẹ̀yà ẹ̀bá mi gàdígà ẹ̀bá mi egun ẹ̀yà ẹ̀bá mi gàdígà ẹ̀bá mi egungun ẹ̀yà ibi gíga láyé egungun ẹ̀yà ibi gíga láyé egungun ẹ̀yà ibi gíga láyé egungun náà lọ́kọ̀wé egungun tó náà lẹ́kọ̀wé ìyẹn náà ṣẹ̀gá ṣẹ̀gá kò káyé wọ́n bá kọ́ lọ́pàá má tọ́kùn wọ́n bá síkì ní ìṣòrí sẹ́nà yẹ bí gbalẹ̀ àbí nàbí bí egungun ẹ̀ka àforílé Agége egungun ẹ̀ka nínú Orile Agege bàbá pé nọra sídì ìfàgbẹ́bí babalájẹ lórílé Agege asátìsàdíyà olórí babalájẹ ó má jẹ́ kí ẹ mọ́ mi ẹ̀yú ajẹ́mídé àgbà ẹ̀kọ́ rẹ̀ sàtún àgbà ẹ̀kọ́ rẹ̀ sàtún àgbà ẹ̀kọ́ rẹ̀ sàwẹ́ ẹ bá mi kí sẹ́kẹ́ ìsàlẹ̀ ọ̀rọ̀ ó lẹ́gbìn yàrá sọ́fà sáṣọ ní kẹfà fọwọ́ sí kọ́kúsì dàmọ́lá rí sí tóbi sáṣà pẹ̀lú ọ̀sìn ifá kórèdé mo kí àrífàtù káwọ́ là ló dára ifá wà ó ọ̀fíìsì ifá nìyẹn kí ifá wà ó ifá náà kí nìyẹn láàrin owó yá okòwò yá ló bá yá nígbà yá bí àyá ìṣẹ́jú àyá nígẹ̀rẹ́ Samuel Estola ọ̀dọ̀rí ọlọ́lá mokoluwa ní sọlá olúwa ní sọlá trọ́sọ̀ Fẹlá Gúúsì kò fòsì àlàmọ́lẹ̀ ẹlẹ́yìn. ọmọ líle ló lórílẹ̀ Agége lọ́dún eégún nínú Orile Agege òrùka ànáwó àti ìtànà sáré papọ̀ iṣẹ́ orí igi bàǹdẹ́ ànáwó was including ìsọgbálẹ̀ ayé látàwọn ọmọ mi tó sọjá kí ẹ̀yìn ní ìlú ayé Egungun mọ̀gájí ní gàjí Egungun tó ń lò gbàdí àti spiritual too alágbà tó ní ọgbà tó bá ti dọ̀rọ̀ lọ́pàá bàbá òun gbà ẹ bá wọ́n bàbá ẹ̀ rí ọgbà ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́ ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́ òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ogun ó ní ilé ọba lọ́balọ́ba ló lè bá egun ẹ̀yà ẹ̀bá
iṣẹ́ orí igi bàǹkẹ́ ànáwó plus including ìsọgbálẹ̀ ayé látàwọn ohun ọ̀mí tó sọdá kí ẹ̀ nínú ìgboro ayé. Egungun mọ̀gájí ní ìgàjí egungun tó ń lò gbàjí and stephen tún alágbà tó ní ọgbà tó bá ti dọ̀rọ̀ ọlọ́pàá bàbá òun gbà. ẹ bá wọ́wọ́ bàbá ẹ̀rí ọgbà. ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́ ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́. Òkèrèrè tí ó kú ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ó kú ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ó kú ó ní ilé ọba lọ́ba lọ́ba ló lè bá. Egun ẹ̀ga ẹ bá mi gà nígà náà ẹ bá mi egun ẹ̀ga ẹ bá mi gà nígà náà ẹ bá mi gà egungun ẹ̀ga ibi gíga làyè rẹ egungun ẹ̀ga ibi gíga làyè rẹ egungun ẹ̀ga ibi gíga làyè rẹ egungun náà lọ́kọ̀wé egungun ló lọ lẹ́kọ̀wé ìwé náà ṣẹ́gá ṣẹ̀dá kò káyé ọba kan lọ́kọ̀ máa tọ́ ọba sí kìíní ìṣòrí jẹ́ náà yẹ kí bẹ̀rẹ̀ àbí màmí bí egungun ẹ̀ga ọ̀fọ̀ onílé Agége egungun ẹ̀ga nínú onílé Agége bàbá pé nọra sídì ìfagbèrè babalájẹ lórílé Agége asátìsàdíyà olórí babalájẹ mo mà dé kí ẹ mọ́ mi pẹ̀lú ajémídé àgbà ẹ̀kọ́ rẹ̀ sàbùm àgbà ẹ̀kọ́ rẹ̀ sàbùm àgbà ẹ̀kọ́ rẹ̀ sàwẹ́ ẹ bá mi kí sẹ́kẹ́ ìsàlẹ̀ ọ̀rọ̀ ìsàlẹ̀ ọ̀rọ̀ ó lè gbin sẹ́kẹ́ là sọ fásitì oníkẹ́ bá fọwọ́ sí kọ́gùsì dàmọ́lá rísì torí sánsà pẹ̀lú ọ̀sìn ìfakóredé òkè àrífàtù káwọ́ là ló dára ìfàwọ̀ ọ̀fíìsì ìfàníyàgì ìfàwọ̀ ìfànàkì nìga láàrin owó ya owó ya ló bá ya nígà ya bí aya ìṣẹ́jú àyà jígẹ́rẹ́ sáwọn ẹ̀sọ́là ọ̀dọ̀rí ọlọ́lá okòlùwà ní sọlá olúwa ní sọlá strọ́ṣọ̀ Fẹlá Gúúsì kò fòsì àyàmọ́nì ẹlẹ́yìn dàmọ́nì àgbowó fọ́ọ̀nì mo mà kí ẹ gospel promise ọ̀làyíwọ̀lá 80 billion don military jẹ́dà king of voice invisible money owó àjọ̀nú ẹ̀yọ́ nìga spiritual ẹ̀yọ́. Ọmọ líle ló lórí Agége lọ́dún eégún nínú orílẹ̀ Agége òrùka ànáwó àti tànà sáré papọ̀ iṣẹ́ orí igi bàǹkẹ́ ànáwó plus including ìsọgbálẹ̀ ayé látàwọn ohun ọ̀mí tó sọdá kí ẹ̀ nínú ìgboro ayé. Egungun mọ̀gájí ní ìgàjí egungun tó ń lò gbàjí and stephen tún alágbà tó ní ọgbà tó bá ti dọ̀rọ̀ ọlọ́pàá bàbá òun gbà. ẹ bá wọ́wọ́ bàbá ẹ̀rí ọgbà. ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́ ẹ má jò dúró. Ọmọ líle ló lórí Agége lọ́dún eégún nínú orílẹ̀ Agége òrùka ànáwó àti tànà sáré papọ̀ iṣẹ́ orí igi bàǹkẹ́ ànáwó plus including ìsọgbálẹ̀ ayé látàwọn ohun ọ̀mí tó sọdá kí ẹ̀ nínú ìgboro ayé. Egungun mọ̀gájí ní ìgàjí egungun tó ń lò gbàjí and stephen tún alágbà tó ní ọgbà tó bá ti dọ̀rọ̀ ọlọ́pàá bàbá òun gbà. ẹ bá wọ́wọ́ bàbá ẹ̀rí ọgbà. ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́ ẹ má jò dúró ẹ má jò jábọ́ tó bá dúró ẹ má jò jábọ́. Òkèrèrè tí ó kú ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ó kú ó ní ilé ọba òkèrèrè tí ó kú ó ní ilé ọba lọ́ba lọ́ba ló lè bá. Egun ẹ̀ga ẹ bá mi gà nígà náà ẹ bá mi gà egun ẹ̀ga ẹ bá mi gà nígà náà ẹ bá mi gà egungun ẹ̀ga ibi gíga làyè rẹ egungun ẹ̀ga ibi gíga làyè rẹ. Èyí tó ń bẹ̀ ní gbèsè àwọn opposite polytechnic tó ti rò. Oníbẹ̀rù ọ̀sán, olú tó ti lókun náà. Ọ̀sìn agent tó ní tẹ̀sẹ̀ fún mo ti rójú ọ̀la lójú rẹ̀. Gbogbo àpamọ́ lórí.
lóko Yàfórí ẹ̀ tó bàbá Yusuf mi bàbá Jamiu mi ayé mojúbà ẹni tètè kú mo ti rojú ọ̀la lójú rẹ̀ dàṣẹ́. Arájọ bórí máa gbọ́ ó ti ṣe àásù. Arájọ bórí máa lé ó ti ṣe náà sí àásù. Ọmọ nílẹ̀ tọ́mọ nílẹ̀ ìṣẹ̀dá. Ilé bàbá mi ni ìta tó mọ̀. Arájọ bórí máa lé ó ti ṣe náà sí àásù. Ṣé fún máa mọ̀ ọ̀rọ̀ ṣe àkọ́kọ́ wá bèèrè bó pẹ́ bóyá? Ó lórí ẹbí ọ̀rọ̀ ṣe ìgbésẹ̀ tẹ́gbọ́n ní àdúgbò kan mọ́ mi lórí. Ó jẹ èèyàn bí ogún tẹ́ni kan pé ẹ̀sìn rẹ̀ tó ń dájẹ́. Alágbára yóò kó tó lọ́wọ́ láti ṣe é.